tulis semua. Di sini saya akan mempresentasikan bagaimana cara menggerakkan suatu pesawat, yaitu slider, menggunakan propellet, dan menggerakkan baling-balingnya. Yang pertama kita buka foldernya. Setelah itu kita buka file yang kita download tadi. Di sini saya menjadi flash disk seperti ini. Kita buka. Oke, akan muncul tampilan seperti ini dan ada dua layer. Yang pertama ada pesawat, yang kedua ada gedung. Di sini kita akan bekerja di gedungnya. Dan seperti ini nanti kita akan pilih add curve pad, kita bisa untuk membuat jalurnya. Seperti ini. Kita masuk ke objek mode. Dari padnya ini kita akan, setelah itu kita gabungin dengan pesawat dan cara kita masuk ke sini layar, kita klik shift, klik layar pesawat. Oke, seperti ini. Seperti ini kita klik pesawatnya, lalu kita klik lantai atau constraint, lalu kita klik follow pad. Nah, di sini tadi kita buat jalur di sini kita kasih nama jalur. Oke, nah, kita kembali ke pesawat lagi. Kita di sini kita jalur animation pad. Oke, seperti ini akan muncul seperti ini. Tapi arahnya belum sesuai yang kita inginkan, kita ganti. Awalnya masih dari kanan ke kiri, kita berubah dari kiri ke kanan. Oke, kita klik jalurnya, masuk edit mode, kita klik W, dan kita set direction. Nah, seperti ini udah sesuai yang kita inginkan. Setelah itu kita coba kan seperti ini, masuk ke sini, kita ganti frame-nya menjadi 40 biar lebih cepat dalam pengambilan pesawatnya. Seperti ini, lebih cepat. Oke, setelah itu kita membuat pergerakan baling sayap. Kita klik pesawatnya, kita buat transform, lalu kita klik pada frame 0, kita buat frame baru dan insert single keyframe, lalu kita jalan pesawatnya kurang lebih pada sini. Kita buat frame baru dengan minus 45 derajat. Kita cek 45. Di sini kita buat 45 derajat. Cek. Seperti ini. Kita buat sini. Seperti ini. Di belakang, kita jalan lagi kurang lebih di sini. Kita buat baru. Di sini kita ganti min 45 derajat. Oke, ke kanan ini section keyframe. Pada frame 40 ganti 0. Insert single keyframe seperti ini. Pesawat akan seperti ini. Oke, setelah itu kita gerakin baling-baling. Ini waktu kita kembali ke constraint, kita matikan follow pad. Oke, setelah itu kita push ke baling-balingnya, kita arahin ke baling-balingnya, kita klik baling-balingnya. Setelah itu kita membuat suatu rotasi, suatu pergerakan. Di 0.0 kita buat frame baru, insert single keyframe. Setelah itu pada frame 10 kita buat lagi suatu pergerakan, baling-balingnya menjadi seperti ini. Jadi saya ganti min 180 derajat seperti ini. Kita buat karena kita single keyframe, kita suatu pergerakan baling-balingnya seperti ini. Oke, setelah itu kita masuk ke graphic editor. Nah, di sini kita ganti menjadi linear. Setelah itu kita kasih suatu add modifier, kita pilih series. Oke, seperti ini. Setelah itu kita ganti yang before ini, kita ganti menjadi with offset, yang after juga with offset. Oke, udah jadi. Kita masuk ke timeline lagi, kita cek, kita aktifin lagi, kita klik pada pesawatnya, kita klik pad. Setelah itu seperti ini, kita coba jalanin, kita play. Oke, seperti ini. Kita masuk ke view kamera action. Oke, kita pause, kita klik jalurnya, kita masuk jalurnya, lalu kita tarik ke atas seperti ini. Oke, udah selesai. Kita play lagi. Ya, seperti ini. Gerakan pesawat dan baling-balingnya selesai. Nah, kita masuk ke render, kita simpan, pilih file akan disimpan di mana. Nanti kita simpan di sini. Save. Ini kita ganti dengan nama pesawat. Filenya nanti disimpan dengan nama tersebut.
kita klik animation, kita render, tunggu sampai selesai. Di sini memang butuh waktu lama, tergantung berapa frame yang kita buat. Sini saya buat sampai 41 frame, sehingga membutuhkan waktu yang lama juga. Sudah selesai, kita buka filenya yang kita simpan tadi. Nah, muncul seperti ini. Dan pesawat tadi kita buka, dan akhirnya sudah jadi. Pesawatnya bergerak, saya juga ikut bergerak saat bergerak, dan paling banyak juga ikut berputar. Sekian, terima kasih.